Ich hab dich so sehr vermisst. Ach, nur kannst du es dir nicht vorstellen. Das hat dir einen Lachen aus. Jetzt komm hier. Ich liebe dich, dich in meinen Armen zu halten. Nichts ist so süß wie deine Reaktion, immer wenn ich Deutsch rede. Und wenn ich ganz ehrlich bin, kann ich nicht genug davon bekommen. Ich liebe dich so sehr. Ich liebe dich so sehr. Ja, ganz genau. Wir beide hatten so viel zu tun in letzter Zeit. Wir haben uns kaum gesehen. Aber ich bin stolz auf dich. Du arbeitest so hart und gibst dir immer so viel Mühe. Dich in dem Aufgehen zu sehen. Und das dir tatsächlich Spaß macht. Das bedeutet mir so viel. Ja, ich liebe dich so sehr. Aber ich liebe dich so sehr. Und ich liebe dich so sehr. Und ich liebe dich so sehr. Ich liebe dich so sehr. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Wir wissen,aju vom Ganze cleaning. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Wenn du nicht musst, bin ich auch angst. Hm, I feel the same way. Ich glaube, wir beide sind süchtig nacheinander. Und ich liebe das. Okay, bevor wir in andere Sachen abschweifen, sollten wir vielleicht besprechen, was wir nach dem Film essen wollen. Ich kenne dich zu gut, wenn du wirst in letzter Zeit nicht genug gegessen haben. Du hast dich um alle um dich herum gekümmert, außer um dich selbst. Ach, was mache ich nur mit dir, hm? Du bist zu gut für dein eigenes Wohl. Aber dafür bin ich ja da, um für dich da zu sein und mich um dich zu kümmern, so wie du es verdienst. Wonach gelüstet ist dir? Nein, ich stehe nicht auf der Speisekarte. Na ja, und vielleicht für das ja. Haha. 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 You really look irresistibly cute. Trying to figure out what I'm saying. Haha. Haha. But you're getting better and better at understanding. You are amazing. It might get harder to tease you in Sherman in the future. That's almost too bad. Haha. But I guess it's a long way away till that's the case. Haha. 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 But yeah. Let's talk about what to eat for dinner. Haha. I actually just got home as well with groceries. I wanna take a look and see if anything catches your eye. Haha. Perfect. Hmm. Okay. We have frozen pizza. Some pasta we could make. And uh. What? Oh. No. Those are just nuggets. Those. Are dino nuggies. What? What? They are dino nuggies. They are not the same. These. Come in the shape of cute little dinosaurs. I mean. Look at them. This one's a little taiwanow. What? Oh. I can't believe what you've said. Yes. I'm changing to German. And how? How can you just say that dinosaur nuggies are the same as normal nuggies? Also. Of course they taste different. You know. Dino nuggies. They are made out of. Sawatone. And happiness. Just. You. Here. Hold them. I mean it. Here. Just hold them. Don't you feel happier already? I see a little smile. Yeah. Ah eh eh eh. Oh. Ah. That laugh is. Because I am so sweet. Ah. And love me. Ah. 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 Das ist einfach unfair. Just, just wipe that grin off your face. I can't believe you're trying to turn the tables on me here. Well, I might forgive you if you admit that Dino Nagis are superior. Perfect. So the beans, spill them. What do I mean? What else could I mean? What is your favorite dinosaur? Tell me. Huh? Aerodactyl. Maybe, that's a Pokemon. Did you, did you mean, Aerodactyl? No, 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 no. You are so unbelievably cute. You must be protected at all costs. No, I mean it. I love you. I love you to the moon and back. Okay, aber ich schätze, damit haben wir das Abendessen erklärt. Okay, lass uns rüber zur Couch gehen. Ich liebe diese Couch. Wir haben super Arbeit geleistet, die richtige auszuwählen. Okay, du hast super Arbeit geleistet. Ja, genau. Du hast wirklich ein tolles Job entschieden, die Couch zu wählen. Aber ich war wirklich gut mit dir, mein Lieber. Also, I am very excited for the movie you choose for tonight. Didn't take you for someone that enjoys oldies. Always nice to see new sides of each other. What? You choose that one. Because you thought I would enjoy it. Oh, darling, you... I... I'm at a loss for words. That's so nice of you. You really didn't have to, but... I have to admit... I'm looking forward to it even more now. Okay, snacks are ready. Movie set up. We are cuddled and snuggled up together. Check, check, and check. Let's start. Yeah. Yeah, I've seen this movie before. I really like it. It is... An oldie, but a goodie. I'm sure you will have your fun, too. You know, I really love this, right? You choosing the movie for my sake. Us being able to spend time together again, after being so busy. Just... Everything. Seriously. How can I pay you back? What? By... Saying sweet things to you in German again. I am seeing a common trend here. But... There's nothing I'd like to do, my friend. Really. I'm so unendly thankful. Und dass es dich gibt. Und dass du hier bei mir bist. Weißt du... Die letzten Wochen waren wirklich anstrengend. Und belastend. Und... So oft in meinem Leben bin ich an solchen Situationen beinahe kaputt gegangen. Aber mit dir hier... An meiner Seite. Einfach zu wissen, dass du... Immer für mich da bist. Immer für mich da bist. Und lässt es mich mit allen Sachen aufnehmen. Du bist einfach perfekt. Ich weiß nicht, was ich im Leben gemacht habe, um dich zu verdienen. Aber ich werde dich nie wieder hergeben. Und du gehörst mir. Ich liebe alle deine kleinen Eigenheiten. All die kleinen Geräusche, die du von dir gibst. Wenn du zum Beispiel gerade nicht weißt, was du sagen sollst. Wobei du die Angewohnheit hast, immer genau das zu sagen, was ich hören will. Oder wie kindlich du dich freust, wenn du irgendein... Ein kleines Twinklet oder einen Anhänger oder einen Duftkerze gefunden hast, die dir gefällt. Es ist so unbeschreiblich. Es füllt mein Herz mit so viel Liebe, dich so glücklich zu sehen. Ich kann nicht genug davon kriegen. Du... Du bist so verdammt süß. Und alles, was du tust, ist süß. Ich... Ich kann es wirklich nicht anders ausdrücken. Ich kann nicht genug von dir kriegen. Did you understand any of that? Only a little bit. And that's not why. I love the happiness and slight confusion in your eyes. Whenever I speak German. Well... I'm just talking about how... Unmeleviably cute and adorable you are. I had to stop myself... From talking about how sexy you are. And... Baby. Just where do you think that hand is going? Exploding a bit, are we? And you being a little naughty right now. And I was doing such a good job at holding back. Fundamentals must believe in himself. Mmh... That's half the best. Mmh... Ich kann dir beinahe überhaupt nicht widerstehen. And then I lieb with any lippen ebenfalls. But for now... I will be the voice of reason. Even though I may not like it. But... We should really... Just enjoy the rest of the evening. And you will actually eat something. Can't have you starving. And after that... Who knows? The night is still young. Like I said. I may be on the menu for... Undeserve. Yeah. I love you too. And I love spending time with you like this. It's gonna be a wonderful night. I just press my man with his head in the department. A what? When you can't expect to ride everything working in all the people have. And you run. You can show me how. And now... Who knows? Eyes on the screen. A little mouse. I'm about to be talking to my own weapon. You wanna be able to show. Why bring the force in the moment you won't watch. I'm gonna pay for it at the same time. I'm gonna be an idiot. I'm gonna be a good person. I'm gonna be a good person. Vielen Dank.